Lalinya nundar mudang seklima tika ida hokun di sam fenomeno ho temperatura la lorantasi bot ia oceano pasifiku no aumenta mudansa ia sirkulasaun atmosfera ho di resulta udang no anin bot. Lalinya hanesan anomali sistema global nebe sempre akontese ho variasaun periode entre tinan lima tohitu nebe signifika udang ben sema kasliu kompara ho kondisaun normal nebe hakasrai tenkisimu be ho kuantidade bot. Tuir Instituto Meteorologia no Geofísica, Timor-Leste hanesa nação e da nebese retan impacto bot russi fenômeno la linha, hahu periode tinan rihun rua rua nulo, to abril tinan rihun rua rua nulo resim ida, Timor-Leste sai alvo ba udam bot liu, media normal no mostrai halai ia territorio larantomat durante periode idane. Meteorologista Direção Nacional Meteorologia no Geofísica, Zuviano Soares da Fonseca hateten, impacto russi la linha ne, se cobre ia territorio tomak, hahu russi fulan dezembro tinan ne, to tinan rihun rua rua nulo resim ida. Relaciono a localización Timor-Leste. Timor-Leste ia estação rua, estação seca, no estação chuvosa. Punição ne estabelece o si monção Austrália no Asiático. Nune banhira monção Austrália estabelece Timor-Leste se retan estação seca. Banhira monção Asiático estabelece Timor-Leste se retan estação chuvosa. Agora, o fenômeno climático nebe agora afeta mais o Timor-Leste, além de um fenômeno grande escala, fenômeno La Nina. Fenômeno La Nina, fenômeno natural, é acoplado entre o oceano e a atmosfera. Fenômeno ne agora ativa ela e a região Pacífico tropical. Agora, a influência mais Timor-Leste se marcas ia fim de dezembro no ia início de janeiro 2021. Se afeta ba Timor-Leste. A intensidade udane bode compara o climatológica, média climatológica. Agora, a mi hare o si modelo sira ne kata planina ne probabilidade 95 ato mantém po ia fulan ma março ne lara no 65% ato La Nina mantém to ia fulan abril ne lara. Chefe da Divisão Risco Geológico no Engenharia Geológica, Instituto Petróleo no Geologia, Eugênio Soares explica, fato em potencial liu bala linha mac e a costa sul, Hanesan Covalima, Manufahi, Ainaro, Viqueque, Los Palos, nebe e Araiteto Barak, rafonha a parte norte nian, se retan impacto mos ba área nebe antes ne sempre afetado a inundação, wa nira acontece o dambot, Hanesan Baucau, Manatutu, Dili, Likisa, Bobonaro, Noraioa. Enquanto a erosão se acontece a parte central, nebe na Konu, Hofoho, Hanesan, Hermera, Aileu, Baucau, Bobonaro, no Manatutu, nune wanhira volume uda makas liu normal, se halo mama rai, no acontece erosão, o rai halai karaimonu. Tinam bailet laus la lina deit, mas ia Fatim Barak, ia Timor, acontece uma inundação. Por exemplo, dia 13 de março de 2020 foi em Dadaab. Nela as La Nina, mas Dililaran enfrenta inundação ia parte Bekora, Tumfali Mai To, Kulukun Serne, Bato Bidau. E dane itahareba oin se La Nina ne acontece. Significa area siraseluk nebe maka potensia ba inundação ne se makasal halimar. Comunidade se sofre ou se enfrenta a inundação. E comunidade ne propriedade, ne nia uma, ne nia animal. Buat barak maka se hetan estragos. Inclui vele afeta to sirne vida. Então fatin hirak nebe maka potensial bot. Quasi ya Timor laran potensial bot liu ia costa. Sul. Lina ida costa sul, né? Lina ida que perigo lá limar, ba inundação. Tamba area hane ba, quase emadehan tetu kotu. E nia topografia ne be tetu close,
di alain de idane drainage system drainage hene ba mosla dum diak i komunidade ni nia fatin hela ba mos hela i area area sirne be makarisko entau sirne ne wanghira udan bot akontese bela halai tuirnya dalang o kapasidade mota ne be maka bailet nia lorong bailet o tempo udan bai bai nia bele tampung hela nia bele lore hela volume be ne be ma ia mai sia tempo ida udan be maka asli osi normal signifik volume be ne se liu tia fali mota mota nining sirne ne ne be asli tia fali entau nia se tama ba komunidade nia uma be dalan alain de ne be dalan bai bai ne be ma ita halo ni nia volume be dalan ne para atu tampung de atu akumula de BNB maka ita suka telak katak normal ini, mais tama ni la normal ya maka asli entau ni sei tama arbiro ba komunidade ni uma agora ita hare falia costa norte la significa de han costa norte la la potencial ba inundasao inundasao iha area costa norte liliu area tetuk sirne be maka ya tasi ibu ne sei enfrentamos situasao ida ke hanesa maske nia ladun makas kompara ho costa sul alain de dene dili se enfrenta makas liu tamba komunidade barak heli ha dili i sistema drainage ne be i ha dili sedau favorabel para atu bele akumula ho tu volume udan be ne be makapot komunidade nia consciência atu soe for i soe lisu i hanya fati ne be makasai menos ne se afeta ho tu kontribui ho tu ba inundasao ne be mas ia acontece iha dili laran iha area central mos iha posibilidade utuan la hotu hotu ida pois la nina ida ne la os de se ia afeta ba inundasao se causa inundasao mai be nemo se causa contribui ba acontecimento rai halai tamba mudança temperatur ne be mak makas ida pois movimento tectônico ne be mak hamamar hela rai sedau tan ho rai nak doko ne be maka kada fulan iha hela deit ne hamenus rai nini struktura tau tempo udan udang ne tung tama iha fatuk ne lecer ne amen ta fatuk ne todan o volume rai ne todan ne infiltra ba depois de ida ne kontribuimos ba inclinação forro nini o talude ko nia topografia ne be maka as ne facilita atu acontece la lais rai halaine iha tempo ida hansane komunidade sira atu bele hatene ona entau karik halu movimento tamba agora tempo natal hoto tatu halu viajen sira ne be atu halu lao ting ser cuidado tamba se acontece rai mono rai halai se acontece mos fatu duiran hosi foholeten tung mai tamba ita halu construction significa ita tesi rai ne ita ko arai ita hamenus tia struktura rai ninian ninia forsa ka atu karmalu entau belemos suporta ba rai halai komunidade afetado ba inundasao posto administrativo Maubara munisipiu likisamo senterasik impacto negativo usi udan bot liu normal hodi lori rai henek na konu ia mota no estraga komunidade ni helafatin inklui halakon potensia rai ba agrikultura kondisao ba Medan ini, udan main ini mesak bedi. Nabe amat lor saya. E persis aten jari stadu azuda bele. Maske ami kebet lah ya. Mota hira masuk ami. Mota dolawan sih ne uspoh mamai. Ne los mota bot mai be. Uluk los mota ne dolawan mai be. Agar saya mota bot itu. E depois ami odi bebak lor taltahan lor ai te sai odi satane ti mane la la bene na pati ne tamba por sa minian bene la bele se ne so ita bele usa mi sim bele ne vete lor limandet ne por sa lei produtu a feta hotu ba ne tos fatin se ne mas tos be kuda batar bai lor se ne mas atu ne mota tamo lor ai ne tamo Mula ke tinan 2025 bawa ini amiat kuda batar masaras kaituan tambah mota serne lo rehene tama utam nerai bohon serne kuda batar lah dia. Komunidade mos husu ba governo atu normaliza la lais mota kuazi rua nulu ia posto refere no halo barazin hudisata netik mota atu labele tama ba komunidade ni helafatin.
presidente do Instituto de Gestão no Equipamento Hermenegilda da Costa Laurentina Rassic nos reconhece durante a equipa Rússia IZ, sempre serviço à comunidade, onde acontece erosão no inundação, mas em condição balão, lá ele foi apoio ao máximo, também a máquina lá suficiente. Isso é preparação, até a data, a minha lá é serviço, e na fato continua serviço. Tambah desastre ne ita bel hati tekatak iha natural ho sosial natural ita ho tulah espera ni kon ne mai bot anton ita bel servisu masih mutu hen beno sidane tambah mai be bot duni mai be kon be sosial hanu ne kontribusan atu hamenus de tinundasan fila fal ba ita ide dat ni kom dade ema pessoal nen haula bela sue poer se hanesan mota mota ita mota ninin tan ita la bel bahalu tan uma iha be mota ninin parte o sigênio, ami preparado e carik nessa ohin atete situação emergência ruma ami na fate mantém para tu apoio também comunidade sira ulu ami ia brigada mas be agora da daune ami nessa equipa bolo equipa mas be maki sira ne pena que existe nessa hotel tamba ami ne condições máquina barat maka agora a e agora avaria e quase 30 e tal né amnya maki avaria, mai be maki sira ni be mak dia, ami existi hen ba, por exemplo munisipu suai, ami ha maki tolu, o dam trek, o kareta lizero ida, para bela apoio, tekniku serne servisu, iha dili ami mantain ho maki na sira, tamba, servisu ne be mak hanesa normaliza moto ho atero estrada, maki lhanesa. Por exemplo, e dili ami tenki, tau makina stembai hanesa escavator long, ne ami tenki stembai tamane, ita bas servisu iha mota. Mai be quando iha foho ami tau bulldozer, ami tau exa, sira ne be maka tu loke estrada. Estrada foho no mosa teru estrada. Secretário de Estado do Ambiente, Demetrio do Amaral de Carvalho Hateten, da dão ne governo nia solução, ma continua fo alerta ba comunidade, ho di hasai consciência, liu-liu sira ne behela iha área risco. Primeiro ita halo alerta cedo nessa agora está colhida nessa parte de ita alerta vai ter comunidade sira labele halo uma e fatin railo lancer neve vulnerável tamba bahira udam bot mai fatin sira neve vulnerável fácil atu na sobo krai halai então bele estraga ser nela fatin segundo sira neve hela motanini neve risco los ba ser neve vida protege ser neve família bu fatin neve seguro labele ba ocupa motanini sira talo uma é uma rota neve hela e zalor be esgoto será principal né lá ver só lixo beira uda ba esgoto será também esgoto entupido be se fila vai ter nenhuma né alerta aí da neve ita cara cato até te a tu é uma rota e a consciência cata que ita se simo uda barak se simo run off o se uda bem macas então bele for ameaça vai ter nem hela fatim tem nenhuma e tem infraestrutura será sendo que precisa halotan em termos de resiliência, hasa Timor Leste na resiliência ba alteração climática da daugne governo Timor Leste halo esforço e hemos cooperação unida na Secretaria de Estado do Ambiente ho UNDP implementa hasa Timor Leste na resiliência sobre alteração climática os fundos de climática verde nene na be serviço muito ho município Sanulu município Nen ho di hadia sirni infrastruktura nebe tahan liu ba resiliente liu ba alterasaun klimatika. Se halo ponti karik ponti nebe resiliente ba alterasaun klimatika, halo normalizasaun mota ni ninin karik normalizasaun mota ni ninin tuir konsei tuida atu resiliente liu ha soro alterasaun klimatika. Ida ne ita precisa halo barak liu tahan, ita precisa rekursu ba ida ne. Mai be dalan riak liu atu hasa itene resiliensi ne konsiensi itene. Consciência público, fato nível lá merece a tu haluma, lá liga haluma, fato nível lá precisa que é a tu estraga, lá liga que é a tu estraga, tu moro mota ulo, o rim itare, é ma que é o tu, forrolo não será, saiba, aldeia será balu e forroleta não vai, estraga será ne o tu, bele aumenta, sedimentação será mota com moro, e ne bele estraga mos, halakon kapasidad di bea tu retain hirai laran posu sir saiba raihun sir neba beduku sir ne posu sir ne bele lakon hotu be tamba bela retain hirai laran
Atu hatamba situação inesperado, governo prevê o no orçamento e a fundo reserva contingência, hamutu tokon rua nulo recém tolo e orçamento geral estado tinan rio rua rua nulo recém ida, nune bela responde ba assunto urgente, sira liga ao desastre natural. Além de ne, governo lihusi Ministério Obras Públicas, dadaun ne ho equipa técnico sira, halo hela estudo viabilidade ho de estabelece bairro fom e a área becora, hera no Comoro, ato bele facilita comunidade ne behela e a área risco e a dililaran. Cidade Fátima, Lamberto da Silva, Ziemen.